Halo semuanya, balik lagi di Nanotech Indo bersama gue Giar. Dan di video kali ini gue mau ngebahas sebuah keyboard mechanical dari Keychron lagi, yaitu Keychron K6. Keychron K6 ini punya desain keycaps yang kurang lebih masih sama beberapa tipe keyboard Keychron yang gue review sebelumnya. Kayak contohnya itu Keychron K2 V2 atau Keychron K4 V2. Ya sebenarnya sih semua keyboard Keychron kayaknya punya desain keycaps yang mirip-mirip lah. Atau bisa dibilang juga sama aja sih. Perbedaannya biasanya cuma ada di jumlah tombol atau keys dari keyboard itu sendiri. Untuk Keychron K6 yang gue pegang ini adalah yang versi white backlit dengan frame plastik. Terus untuk switchnya ini pakai Gateron brown switch dan udah hot swappable juga. Keychron K6 ini punya layout 65% dengan total ada 68 keys atau tombol. Ukurannya sangat kecil dan compact banget, makanya nggak heran kalau keyboard ini punya dua tombol FN, ada FN1 dan juga FN2. Karena keyboard ini punya tombol multimedia F1 sampai F12, angka, dan simbol yang jadi satu di satu tombol, yang di bagian atasnya sini. Sebenarnya nggak ada yang terlalu bisa dibahas sih kalau dari segi spesifikasi, karena emang hampir semua keyboard Keychron punya spesifikasi yang kurang lebih sama. Jadi kalau mau review yang lebih detail bisa mampir aja ke video review gue sebelumnya di review Keychron K2 V2 atau yang K4 V2. Karena di video kali ini gue bakalan ngebahas lebih ke pengalaman atau experience gue selama gue pakai keyboard Keychron K6 ini. Yap, menurut gue keyboard ini compact, kecil, jadinya nggak makan terlalu banyak space di desk setup kita. Dari segi desain jujur gue sih suka banget sama desain-desainnya Keychron, karena emang selera gue banget gitulah. Simple dan minimalis. Cuma kalau dari segi fungsionalitas, menurut gue keyboard kecil kayak gini tentu punya batas kemampuan. Yang udah gue bilang tadi, karena ukuran keyboardnya ini kecil dan punya jumlah tombol yang terbatas, otomatis banyak fungsi-fungsi yang gabung di satu tombol. Kayak contohnya aja tombol F1 sampai F12 yang gabung sama tombol multimedia dan beberapa simbol lain. Yang buat mencetnya itu harus dengan kombinasi FN1 atau FN2. Kadang suka lupa aja, FN1 itu buat fungsi yang mana dan FN2 itu buat fungsi yang mana. Selain itu juga tombol delete yang kebanyakan di keyboard itu punya tombol tersendiri, di Keychron K6 ini pun harus gabung sama tombol lain. Jadi kalau mau pencet tombol delete harus bareng sama tombol FN1. Hal-hal kayak gini lumayan memperlambat sih ketika proses editing video gua, yang biasanya mencet delete ya tinggal delete aja. Kalau pakai keyboard ini jadi nggak sesimpel itulah, jadi lumayan rada-rada ribet. Ya paling itu aja sih, hal yang sebenarnya tinggal butuh penyesuaian aja. Tapi selama gue nyobain keyboard ini kurang lebih 1 mingguan, gue ngerasanya masih belum terbiasa sih. Keychron K6 ini bisa mode wired atau wireless, punya lebih dari 15 efek white backlit, baterai 4000 mAh buat mode bluetoothnya yang bisa connect ke 3 device sekaligus, udah hot swappable juga. Ya pokoknya kurang lebih sama lah sama keyboard Keychron tipe lain. Buat switchnya seperti yang udah gue bilang juga tadi, Keychron K6 ini pakai switch dari Gateron, yaitu tepatnya Gateron brown switch. Dan buat typing testnya kayak gini suaranya. Buat harganya sendiri, Keychron K6 yang versi frame plastik dan white LED backlit kayak yang gue pegang ini ada di kisaran 1,2 jutaan di official store-nya PT NM Tindo di Tokopedia. Gue sangat menyarankan kalau kalian mau beli keyboard Keychron ini langsung ke PT NM Tindo, karena PT NM Tindo itu adalah distributor Keychron resmi di Indonesia. Link pembeliannya bakalan gue taruh di kolom deskripsi di bawah ya. Ya, jadi video ini adalah video review singkat aja sih soal Keychron K6 ini. Dan nanti di akhir-akhir gue bakalan ngebahas juga perbandingan antara keyboard Keychron K2, K4, K6, dan K8. Yang pasti setelah video review dari keyboard Keychron K8-nya itu naik ya. So, kesimpulannya Keychron K6 ini sangat cocok buat kalian yang penyuka keyboard compact dan minimalis, yang gak bakal terlalu makan tempat di meja kerja. Buat harga menurut gue cukup relatif juga sih ya.
mengingat fitur-fitur dan build quality yang ditawarkan dari keyboard ini juga cukup oke. Tapi seperti yang udah gue bilang juga tadi, kalau bagi gue dengan adanya 2FN dan banyaknya fungsi tombol yang digabung, pastinya bakalan butuh penyesuaian lagi. So, segitu dulu aja buat video kali ini. Terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa like dan subscribe kalau suka sama videonya, dislike kalau nggak suka. Tinggalin komentar kalau ada saran, pertanyaan, atau apapun. Dan sampai ketemu di video selanjutnya.